Malɛ, malɛ kɔn diaal, ti ner kɛ malɛ gua̱n kɔn diaal ti yɛn thi̱n. Ɛn dämandu ni Mak Thiaŋ. So cä ben kɛ ruac mi different walɛ, dɔ̱ŋ go̱rɛ dee yɛn share, yɛn ni diaal ci ben thi̱n, dee yɛn luɔk kɔ dee yɛn share. Ruac dɔ̱ŋ go̱rɛ kuɛn a walɛ. Ruac mi ci ji̱th a ŋɔ̱ŋ, lɔŋ kɛ ci ji̱th cɛ ŋɔ̱ŋ ɛn Mak. Kɛ ji̱th community kä ma dɔ̱ŋ. So mi go̱rɛ nɛnɛ dee link kä dee na lɛt thi̱n. Mi lor yɛn dee yɛn luɔk kɔ dee yɛn share. Kɔ dɔ̱ŋ dee kɛn ɔ jek. Diɛw jɛ bi kɛn jek, I know. So jɔw dee wä kä thɔw ka̱cni, nyin wan thuɔr. Ti la kuar te Gambel. Thok cuat. Kuar thok cuat kɛnɛ cäŋ kuɔth bi di̱i̱t. So a thok thok cuat na a thok cäŋ kuɔth bi di̱i̱t nɛy ti nɛy da̱ŋ rɛw ti go̱o̱rä di ruac kui̱diɛn. Kä go̱o̱rä jɛ nɛnɛ. At least dee kɛ rɔ̱diɛn muc kɛ almost 2-3 minutes dee kɛn video dee liŋ kɛ mi lot rɔɔdɛ. Ruac go̱o̱rä kuɛnɛ wä nɛnɛ. A kui̱ community kä dan. Tëëkɛ mi ŋɔ̱ŋ na lɔŋ kä nɛy nɛy kɔn i̱ ti kɔŋ kä guic nɛy yɛ la wä nɛnɛ cia luäŋ kɛ mi thuk yɛn kɛ mi lat yɛn. Ciɛ yɛn da̱ŋ rɛw ciɛ differences wun jɛn ci jɔɔc lɔŋ kä politic kuan ŋa̱c kä Gambɛl ni wal. La nɛy da̱ŋ rɛw la kɛn tekɛ differences pan kä politic, but ca jɔɔc kɛ jɔɔc di̱t ci jɔɔc kɛ dundun yɛn da̱ŋ rɛw. Ci dundun cɛ thɛ gan nɔl. Ci dee di̱t ni jɛn lɔŋ kä politic. Ɛ lɛ nɛy ti kɔŋ. Ci nɛy guic ca guic yɛ kɛ guam ci bɛr cɛ jɔɔc ci dɔŋ dee yɛn guic kiɛ dee yɛn thuk yɛn kärɔ̱ run kɛ wä yɛn nɛy di̱t kä yɛn ku wä, ku yɛn wä kä lun dor. Kiɛ ji̱ wec diaal tekɛ wan thuɔ̱ɔ̱r. Asul kiɛ ka jiök diaal tekɛ Gambɛl. So kɛ yɛn nɛy tekɛ level mi di̱i̱t mi guic kɛn nɛ, dee yɛn a luäk kɛ enemy ci tuɔɔk kɛ lɔ. So kä guic jɛ differences ni kun, cɛ ji̱n thok yɛn ɛ cäŋ kuɔth. Mi cɛ ku jɔɔc nɛnɛ cia luäŋ la bia nyuur bia lat min gak yɛ ki min guic yɛn nɛnɛ ciɛ dak kä politic. Ci yɛn community mi dɔŋ ci community Nuɔri ki community rɔŋ kun nɛnɛ dee na luäk. Dee gua̱a̱ nɛnɛ dee in gat kun dee in kɛ cɔl dee in kɛ min nyuɔth wä nɛnɛ dee kɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mith. Especially community wan thuɔ̱ɔ̱r kɛ lɔ. Kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti cɛ ti differences in cɛ dit ɛlɔ̱ŋ kɛ thɛ gan nɔl. Ɛ tɛ ku community kuɛl cuuc kɛ kui̱diɛn. Kuan a la duec kɛ kui̱diɛn kɛn da̱ŋ rɛw kä kɛ wä ci kɛ rɔ̱diɛn liŋ. Mi liŋ kɛ rɔ̱diɛn te ti ŋuan dee kɛn kɛ lat kɛɛl. Te dee community dee wä nhiam kɛ. So kɛ carɛ wä nɛnɛ differences ni kun politic ni kun te wal dee yɛn kɛ päl. Nɛ mɛ tɛm kɛ wä nɛnɛ dee yɛn community dan dee yɛn luäk. Duɔ̱p kɛ wä nɛnɛ dee yɛn community dan dee yɛn jak kɛ wä nɛnɛ bɛ rɔɔdɛ mat dee yɛn rɔɔdun mat. Duɔ̱p kɛ gua̱a̱ dee yɛn ben kɛ nhial kɛ jɛ mɛ dee yɛn luäk kiɛ mɛ dee community dan luäk. Yɛn dee yɛn latdɔ. Mi wa yɛn nɛn la gak yɛn gua̱a̱ mi nɛy ti tiɛɛni ti te pinydun ti lät politic bi wä ku lɔ wä nikä. Jɛn the same thing bi kɛn guɔ̱ɔ̱r. Ŋu ciak nɛn kä thɔk ka̱ny ti kɔŋ ŋu di̱t ni dundun yɛn da̱ŋ rɛw. Kä ŋu la riɛk lɔŋ ɛmɛ däŋ däk kɛn cia nyuur ɛ bɛ kɛn bɛ riɛk ci tuɔɔk kiɛ mɛ ci gua̱c kamdun bɛ kɛn cia thuk mi la diɛn. So guɛcɛ yɛn da̱ŋ rɛw nyuth yɛn na duɔ̱ɔ̱m jiɛk. So thil ram cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl kɛ jɛ cɛn cuŋ kɛ ji̱n cäŋ kuɔth kɛ cɛn cuŋ kɛ ji̱n thok. Because ta̱a̱ naŋ yɛn kɛ jɛ mɔni ɛ ta̱a̱ mi dɔ̱ŋ nyuth yɛn ɔ bi gaat bikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱m ci rɔɔd lot. Kɔn ni di kɔŋ tin guur politic ti cuŋ ni kun bi kɛn guɔ̱r the same thing. Kɔ te cia gaat cia kɛ da̱k te ji̱ nɛ kuar thok cuath thi̱n te nɛ kuar cäŋ kuɔth bi di tekɛ thi̱n. So mi jɔɔc ɔ kuäärun te yɛn kɛɛl kɛ jɛ mi cɛ yɛ luäŋ kɛ mɔ bɛ yɛ mat cɛ yɛ jak kɔn ni bia cuɔ̱ŋ kɛɛl bɛ yɛ go̱o̱r ni bɛ kam tek riɛk tek kamdun bɛ thuk. So as a community ga jiök kiɛ community wan thuaar kɛɛliw tin la Greater Akobo kɛɛliw dee yɛn wä kä thal kä thi̱n nɛmɛ dee kam yɛ la wä nɛnɛ ni da̱rä wä ti. Dee yɛn kɛ cɔl dee yɛn jak wä nɛnɛ dee yɛn min te kamdiɛn dee yɛn la dee yɛn thuk. Kɔ nyuth kɛn na duɔ̱ɔ̱m mi jiäk mi ci rɔɔdɛ bi lot. Bi gaat diaal te pinydiɛn kiɛ te te kɔɔriɛn bi kɛn guɔ̱ɔ̱r mi lät kɛn ɛ run. So mi cia wä kä politic ciɛn ɛ politic is politic. Thil mi go̱o̱r kiɛ mi bia tɛr tiar käp bia rɔ guic la ɣän ɛn lɛ thal an gua̱n ni kun da̱r rɔ diaal. Kä my advice kä ɣän ɛn wä ba wä ŋak ɛn cɛ wä kä bär ŋak kɛn wä kä bär nɛ mɛ yɛr nath. Tha̱a̱ŋ gua̱ni ɛŋu la proof do̱ ŋak cɛ wä kä bar. Ɛŋu la proof do̱ ŋak cɛ wä kä nɛ mɛnɛ. So ba dämuɔr ba yar kɛ jɛ, ba dämuɔr ba yar kɛ kuäär dɔ̱ŋ ti yɛn kɛɛl gua̱ni kun yɛn da̱r ɔ. Most of yɛn ni la gaat jiök yɛn diaal gua̱na jɛ ko bia car kɛ ŋi̱eth di̱i̱t kiɛ bia wi̱dun bia pal piny kɛ mɛ tuɔɔk. Kɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ. So yɛn thɔɔk ka̱cni kɔ ki thɔɔk ka̱cni wän thua̱r diaal. A wä Greater Akobo kɛɛliw mi jɔɔc ɔ ci wän thua̱r luäŋ mi lat kɛnɛ. Wanɛ jɛ ko̱n ɛn yɛn kärɔɔdun dee yɛn nyuur dee yɛn kueŋ. Ɛmɛ ci gaat da̱r ɔ ci kɛn a dui̱rä kiɛ mi ci raan kuɛl lo̱k kä raan. So nɛmɛ ɛ jɛn a go̱o̱rä dee lat ɛlɔ̱ŋ kä mi go̱o̱rä dee kuën yɛ. Ɛmɛ dɔŋ ɛ wä nɛnɛ community dan cucɛ tɛkɛ mɛ tɔkɔn thin a kä wän thua̱r. Kɛ na cikɛ rɔɔdiɛn daak. La raan wan nööŋkɛ raan thok ba raan nööŋkɛ la raan cäŋ kuɔth. Ca ni di kɔŋ cakɛ päl. Ci na la guic out of box. Guɛc ɛn ɛmɔ dee yɛn nyuur thin cɛ ji̱n thok yɛn ɛ cäŋ kuɔth. Go̱r jɛn ɛnɛ dee yɛn car thin. Cɛ ji̱n gat thok, gat cɔn thok kɛ gat bi dee ni cäŋ kuɔth. You guys muɔcɛ gaat. Duɔ̱ɔ̱m dɔ̱ŋ bi kɛn mi gua̱a̱ car kɛ kui̱dun kɛ ɣöö nɛ bi kɛn guic ɛn ɛnɛ nɛ dee te nhiamdan ɛn lät kɛn mi gua̱a̱. Instead of ɣöö nɛnɛ bi te ni kamdun kɛ politic mi ci rɔɔdɛ lot. Mi go̱o̱rɛ lat jɛ jɛn mi ciɛ jɛn ɛmɛ ɛlɔ̱ŋ. Te dee rɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kuɛn kɛ telephone kɛ raan kɛ ti cɛn dee kuɛn kɛ telephone kɛ raan kɛ ɣöö duundun ci nɛ liep ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö yɛn ɛ dit cɛn dee rɔ yuth wa dee wä nɛnɛ cäŋ kuɔth kɛnɛ thok mi ci gaak ɣöö bä kam ni ba lat ɛn. Yɛn puɔ̱ny wi̱i̱ yɛn ɛ dit kɛ yɛn rɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee yɛn kamdun lat yɛn dee yɛn nyuur dee yɛn kuɛn dee yɛn guic ɛmɛ ci gaak ki mi ci duer jaŋ. Janikɛ kɛ politic ɛmi la luɔthkɛ ɛmi la guɔ̱ɔ̱rkɛ gaat nyin tiɛnɛ. So gaat ka jiök tin te piny dun kɛn diaal mi wi̱i̱ kɛn yɛn ɛn la te yɛn kɛ differences gua̱a̱th te yɛn thin ɔ. Ɛ jɛn bi kɛn guɔ̱ɔ̱r run ɔ. The same thing ram wi̱i̱ nööŋ la ji̱n cieŋ kuɔth. Bɛ ram mi ci ram mi la raan thok mi dɔ̱ŋ tekɛ luaŋ bɛ lo̱k. Ram ci thok ɛ nööŋ the same thing ba lo̱k raan cieŋ kuɔth. So nɛmɛ pieth yɛn ɛ gaat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛk. Jak yɛn ɣöö nɛnɛ bi gaat bikɛ tekɛ differences mi thil kä kɛ. Kä bi mi ci rɔɔdɛ lot bɛ tuɔɔk kä kɔn dhɔran. So kä ɛn nɛnɛ dee yɛn kam nuni yɛn lat dee yɛn nyuur. Nɛmɛ ca guiy yɛ lɔŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci bär. Jɛn ɣöö ŋak tëëkɛ group dee, ŋak tëëkɛ group dee. Ŋu ciak nɛn kä thɔɔk ka̱ny ti kɔŋ ŋu la wä di̱t ni jɛn kä gaa jiök kä ruaadɛ ŋu la wä di̱t nɛn kä thɔɔk ka̱ny ni wan thuaarä ŋu di̱t ni duɔr riɛk kɛɛliw ŋu la di̱t ɛ. Kä thɔɔk ka̱ny ni Akobo kä ruaadɛ. Ŋu la ŋa la jɔc ni ɣöö nɛnɛ yɛn diaal ca wä cia wä kä bär. Ŋak cɛ wä kɛn mɛnɛ ŋun la jɔc ni nyɛn nɔmɔ kä ci ni di kɔŋ ci kɛn jɔc. You guys think twice. La politic ŋa̱r kɛ kiɛ politic lɛ rɔɔdɛ kä Gambel liɛŋɛ jɛ. So ɛn cɛn a go̱r kui̱ci wath ɛn ciɛ ran cɛn kuɔth ciɛ ran thok but nyuɔth ni yɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ. Yɛ riɛn gaat in tiɛn ti te pinydun kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kui̱ yɛn affect ni community ciɛ affect ni rɔɔdun. Mi lot rɔɔdɛ dee yɛ go̱r nɛnɛ dee yɛn a go̱r gua̱ dee yɛn nyuur. Dee yɛ ruac. Kɛ mɛn tuɔɔk kamdun. Okay. So ci lɔcdɛ jɛ tɛth. Gua̱ ta̱th ni cɛ lɛ lith ɛlɔ̱ŋ. So dɔ̱ŋ cɛn mi jɛny kɛ video mɛ. Wanɛ jɛ kɔ dee yɛn share yɛn ɛ di 126. Ɛ kɛn ɛ jɛk kɛn ɛ da̱r rɔw ti kä mi lot rɔɔdɛ yin gua̱n di̱i̱ni. Cɛ Pastor Gatlual. Ɛmɛni ni di kɔŋ dee yɛn ɛ go̱r ni da̱r rɔw dee yɛn kɛ go̱r dee yɛn ruac ɛ kɛ. Kiɛ diɛn ka jiök ti kɔŋ ti dee wec mi cɛ jɔɔc kɔn nɛnɛ ci kɛn a bi luɔ̱ŋ a liɛŋ. A lɛ wä kɛn i̱ dit cualɛ kɛ kɛn i̱ da̱r rɔw ti. A kɛn kam diɛn kɛn a lat la politic a thuk. Jal a kɛɛl a jɛn bi community dan bɛ gɔaa kä bɛ kul tɛm bia kul a tɛr kɛ kui̱n wä käl ni wec bɛ kul tɛm bia kul tɛr kɛ dee community dan dee gɔaa kä wan thuaar dee gɔaa kä Akobo dee gɔaa ɛn a gua̱a̱th mɛn Ethiopia kɛɛl. So kɛ jɛn mi ciɛ jɛn nɔm jɛn go̱o̱rɛ lar yɛ. So bi Kuoth ɛ kɛɛl kɛ yɛ bia tekɛ mal. Ɣän jɛ kɔ dee yɛn share kɔ dee cɔk bä kɛ dee kɛn tɛr kiɛn mi tekɛ kɛ dee kɛn kɛ päl. So bi Kuoth ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Ban jɛ kɛ cäŋ dee.